Keluarga, kali ini beta mo pigi di toko kue yang mungkin banyak orang yang seng tau, guys. Kalo dong penasaran, dong bisa nonton video ini. Video ini seng lama, cuma 1 menit 15 detik saja, guys. Oke, guys, pertama ini beta kasi tunju bahwa beta pung kios ini sudah kosong karena sudah hampir 1 minggu lebih seng blanja. Jadi hari ini beta memutuskan untuk pi blanja pake beta pung ade ipar punya motor, guys, karena kotong motor masih bermasalah. Bukan sulap, bukan sihir, ini beta su sampe toko bahan kue Rizka yang ada di Batu Merah, guys. Sebelum dapat pangkalan oto Hilux, kalian bisa tanya di situ di mana toko kue, nanti dong kasi tunjuk aja biar komong jang tersesat. Di sini paling murah harganya, guys, kalian bisa bandingkan, dan di sini tuh lumayan lengkap ya. Jadi kalau yang tinggal di daerah kayak model beta di Laha, bisa datang di sini karena dekat, guys. Kali ini beta belanja untuk beta perlengkapan perdana beta jualan es. Jadi dong yang mau belanja bahan kue atau apapun tentang kue, kalian bisa datang di toko ini, guys. Karena beta buka jastip, jadi tempat ini juga beta baru tahu. Jadi buat teman-teman yang cari bahan kue bisa datang di toko ini, guys. Di sini lumayan lengkap ya, guys, ya. Itu saja video dari beta. Jangan lupa bersyukur. Bye.